ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ Let's pray together. พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ Father God, we praise you. ขอตรัสสอนพวกข้าทั้งหลาย Please speak and teach us ผ่านคำของพระองค์ through your word. และรู้ว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต Let us know what is the most important thing in life และสิ่งใดสำคัญในสายพระเนตรของพระองค์ and what is really important to you in your sight. อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้า In the name of Jesus, we pray. อาเมนเมื่อผมเป็นเด็กนะครับเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ When I was a kid and I read the Bible in this section, แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมาก and I didn't think too much about it. ก็เป็นเรื่องพระเยซูรักษาคนไม่สบายคนหนึ่ง And it's a story about Jesus healing somebody who was sick. แต่หลังจากนั้นหลายปีนะครับโตขึ้นแล้วอ่านหลายครั้งผมก็ว่าโอ้ในเรื่องนี้มีเรื่องที่ซับซ้อนกันเยอะทีเดียว And then as I grew older, I thought, when I read the story again, I thought, wow, there's actually a lot of complicated things in this story. ไม่งั้นเราบอกว่ามันมีความหมายซ่อนอยู่ในเหตุการณ์นี้หลายความหมาย There are a lot of hidden messages in this event. ที่สำคัญคือคนเป็นชายสองคนนะครับผีเข้า There are two men who were demon possessed. แล้วก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งผีเข้านะผีเข้ามานานแล้ว And it's not just recently that that happened. Actually, they were demon possessed for a long time. สองคนนี้มีความทุกข์ทรมานมาเป็นเวลานาน These two individuals have been tortured or gone through a lot of difficulty for a long time. คนทั้งบ้านทั้งเมืองก็รู้ And a lot of people in that region, they all knew about this. แต่ดูเหมือนไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นไม่มีใครคิดจะช่วยสองคนนี้ให้หลุดสภาพนี้ But it seemed as if nothing actually happened to help these two people to be relieved from this demon possession. ในเวลานี้นะครับเราได้ยินข่าวว่าเกาหลีเหนือทดลองระเบิดปรมาณูตลอดเวลา Right now, we just hear story news recently that North Korea has tested some nuclear weapon. แล้วก็ถามนะครับประเทศเกาหลีเหนือเนี่ยเอาเวลาเอาเงินไปเลี้ยงประชาชนไม่ดีเหรอจนก็จนจะกินก็จะไม่มีกินอดตายทุกวันทำไมมาทำอย่างนี้ And there was a question that shouldn't they use the money that they have invested in all this weapon and stuff to take care of their own people who are starving to death? คำตอบมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะจริง The thing is that the answer is actually much more complicated than that. เกาหลีเหนือทำอย่างนี้ได้เพราะมีคนหนุนหลัง North Korea could do what they're doing now because there was somebody in the background supporting them. ใช้เป็นเครื่องมือผลประโยชน์ของคนบางกลุ่ม They're being used by some certain group for the other people's advantage. แล้วเคยสงสัยไหมครับทำไมประเทศไทยประเทศลาวประเทศหลายประเทศมีปัญหายาเสพติดมากเลย Have you ever thought why countries like Laos or Thailand and many other countries have a lot of problems with drug? หลายคนบอกว่ายาเสพติดมีอำนาจทำให้คนติดนั่นก็ใช่ A lot of people say, yeah, drug has a lot of power and make a lot of people addicted to it. แต่มันมีเรื่องที่ซับซ้อนกว่านั้นนะมีคนได้รับผลประโยชน์มากกว่าเกินไม่มีใครคิดจะแก้ปัญหา Although that is true, it's much more complicated than that because there are many people who are in the background that has benefited from this drug trades. ตราบใดที่คนเหล่านั้นยังคิดถึงผลประโยชน์ตัวเองนะเราไม่บันแก้ปัญหา As long as those people are still thinking about their own personal benefit, we cannot really resolve this issue. แล้วนี่มาถึงเรื่องของเราแล้วครับชายสองคนนี้ที่มีผีสิงไม่มีวันจะหลุดจากอำนาจผีได้เพราะว่ามีคนได้รับผลประโยชน์ในความทุกข์ของเขามาก And now coming back to the story that we just read here, as long as people are still thinking about their own personal benefits, these two men who are demon possessed would not be helped. จะช่วยทำไมในเมื่อคนผีเข้าสองคนนี้ขู่คนทั้งเมืองไม่มีใครกล้าเดินผ่านทางนี้ Why would people want to help? Because these two demon possessed men scare everybody off in this region. เมื่อคนไม่กล้ามานะครับชาวบ้านแถวนี้ทำอาชีพผิดกฎหมายผิดศีลธรรมได้โดยไม่มีใครรู้ When a lot of people cannot come to this area, the people in the region can actually do a lot of illegal stuff or
things that are not supported by the society. เราใช่ไหมคนยิวเหล่านี้กินหมูไม่ได้เลี้ยงหมูไม่ได้แต่ก็ทำ You know that for the Jewish culture, they're forbidden from eating pork. แต่ทำไมก็ทำได้ But they're able to do it. Why is that? เพราะไม่มีใครกล้าเข้ามาสืบสวนไม่มีใครกล้าเข้ามาหยุดกันนะครับเพราะว่าคนผีสิงสองคนนี้มันเฝ้าอยู่ที่นี่ Nobody was willing to come into this area and investigate because these two demon-possessed men were chasing everybody out from the region. อะไรสำคัญกว่า So what is more important here? ความทุกข์ทรมานของชายสองคนนี้นะกับผลประโยชน์ของชาวบ้านในเมืองนี้ The suffering of these two men from demon-possessed or the benefits that the villagers were able to get. สำหรับชาวบ้านนะครับผลประโยชน์จะสำคัญที่สุด For the villagers, they would think, well, my own benefit is quite the most important. แต่เขาไม่มองนะความทุกข์ของชายสองคนนี้ครอบครัวของเขาทุกข์ทรมานแค่ไหน But they do not look and see how much suffering these two men and also their family are going through. ครอบครัวสองครอบครัวนี้นะครับสูญเสียลูกชายสูญเสียสามีสูญเสียพ่อเป็นเวลากี่ปี For the families of these two men, they have lost maybe fathers or sons or husbands, and they have lost them for many years. เขาทำได้เขาจะช่วยชายสองคนนี้ได้นะครับแต่เขาไม่ They may be able to help out these two men, but they would not do it. เพราะอะไร Why? ผลประโยชน์ Because there's personal benefits. เราได้ยินสุภาษิตโบราณบอกใช่ไหมครับว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอย่างเช่นแม่น้ำลำคลองนะครับมันอยู่ได้ก็เพราะว่ามันมีเรือวิ่งอยู่ในแม่น้ำ Okay, so there's a Thai proverb that talks about the boat is able to float or travel from place to place because of the river. แล้วแม่น้ำพึ่งเรือนะครับถ้าไม่มีเรือคนก็ไม่ดูแลแม่น้ำ And the water and the river also relies on the boat because people use the boat will take care of the river. เสือกับป่ามันพึ่งกันใช่ไหมครับ Also the same goes with the forest or jungle and the tiger. คนไม่ไปตัดไม้ไม่ทำลายป่าเพราะกลัวเสือที่อยู่ในป่า People do not go and cut down trees from the forest or jungle because they are afraid of the tigers. แล้วเสือก็อาศัยป่าเป็นที่หลับนอนหลบซ่อนเป็นที่หากินใช่ไหมครับ And the tigers relies on the forest or jungle as a place to live. ก็จริงเรื่องการพึ่งพาอาศัยกันในด้านดีมีเยอะนะในตัวเรานะเรามีเชื้อโรคมีแบคทีเรียเยอะแยะซึ่งเรากับแบคทีเรียพึ่งซึ่งกันและกัน There are actually a lot of things in life that are what we call co-dependency, where one relies on the other. แต่นั่นในความหมายดีใช่ไหมครับ But those are actually in a, I guess, good sense of it, right? คือทั้งสองฝ่ายพึ่งพากันช่วยกันเป็นประโยชน์ต่อกันและกัน Because two sides actually rely on each other and helping and supporting each other. แต่ถ้าฝ่ายหนึ่งเอาแต่ประโยชน์โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รับอะไรเลยแต่เสียประโยชน์ตลอดชีวิตอันนั้นไม่ถูกต้องใช่ไหม But if one side is benefiting and the other side have not benefited anything at all, if the one side is taking advantage of the other, then that's not a good situation, right? เราเรียกว่าทาสใช่ไหมครับ In that case, it's more of like a slavery. ฉะนั้นเราจะพบได้นะสภาพนี้เป็นสภาพที่ไม่ยุติธรรมและไม่ถูกต้อง And we see that this situation is unjust and is not right. เราดูเหตุการณ์นี้นะครับพระเยซูเจตนาเดินทางมาที่หมู่บ้านนี้ไม่ใช่โดยบังเอิญ We look at this event here. Jesus did not come to this region by accident. พระองค์เจตนามาที่นี่ He intended to come to this area. มาหาชายสองคนนี้ Came to look for these two men who were possessed, เพื่อจะปลดปล่อยชายสองคน so that he may release them from the demon possessed. เราเห็นอะไรครับในเหตุการณ์สำคัญนี้ What do we see in this event that's important? บ่อยครั้งเราจะทราบพระเยซูมีภาระมากเหลือเกินนะครับมีงานเยอะมาก Now, often we see that Jesus has a lot of things to do, right? He's very busy. ๆ
แต่บ่อยครั้งนะครับพระองค์เลือกเวลาจากความยุ่งยากกว่านั้นเพื่อจะทำบางอย่างซึ่งคนอื่นไม่คิดว่าควรจะทำ But a lot of time, Jesus chose to do something that a lot of people did not think he would do. อย่างในบางกรณีเราเห็นใช่ไหมครับที่สุเจตนาเดินออกนอกเส้นทางเพื่อไปช่วยหญิงชาวซามาเรียที่บ่อน้ำ In some situation, we can see, for example, that Jesus actually went out of his way to meet a woman at the well. พระเยซูนอกทางในการไปเจริโคและเพื่อจะพบซักเคียสซักขาย Jesus went out his way to Jericho so that he can meet Zacchaeus, เพื่อจะช่วยเขา so that he can help him. ความจริงนะครับชายสองคนนี้ไม่อยู่ในเส้นทางปกติที่พระเยซูจะเดินทางมา Now, these two men who were possessed, they're actually in a region where Jesus would not normally go through this region to get to his destination. แต่พระเยซูยอมเสียเวลาอีก2-3 วันนะครับเพื่อจะมาที่นี่ But Jesus was willing to use up 2 or 3 more days in order to come to this area, this region, เพื่อมาช่วยชายสองคน so he may help these 2 men ปลดปล่อยเขาเป็นอิสระ to release them from to release them and give them freedom. แต่เราเห็นเหตุการณ์นี้นะครับเป็นเรื่องน่าประหลาดเมื่อพระเยซูไปช่วยชายสองคนนี้นะครับชาวบ้านไม่มีความสุขและก็ไม่ชอบ But we see that it's a strange story here because after Jesus helped these 2 possessed men, the villagers were actually not happy with this. พระบิดาบอกว่าชาวบ้านออกมาหาพระเยซูนะครับไม่ได้มาเชิญพระเยซูไม่ได้มาขอบคุณพระเยซูไม่ได้มาฟังคำเทศน์พระเยซูแต่มาไล่พระเยซูออกจากหมู่บ้าน It says that the villagers actually came out not to invite Jesus to come into the house, not to get him to stay or to welcome him, but to actually plead for him to leave the area. พระเยซูมาทุบหม้อข้าว Jesus came to break the ทำลาย pot, ผลประโยชน์การทำมาหากินของเขานะครับ break their pot, basically dismantle the way that they are able to do their business. ทำไมพระเยซูยอมทำนั้นในเมื่อชาวบ้านไม่ชอบ Why was Jesus willing to do this when the villagers dislike this? จะทำให้ชาวบ้านทั้งเมืองพอใจกับช่วยคน2 คนอะไรสำคัญกว่า To please the villagers as a whole, or to save the 2 men, which is more important? สำหรับพระเยซูคริสต์แล้ววิญญาณชีวิตชาย2 คนนี้สำคัญกว่าการทำให้ชาวบ้านชอบใจ For Jesus, helping the souls of 2 men, 2 men are more important. Is more important than pleasing what the villagers desire. และนี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเราที่ต้องเรียนรู้ And this is something that's important for us to learn. วิญญาณมนุษย์มีค่าในสายพระเนตรพระเจ้ามากเหลือเกิน The soul and spirit of a human being is very valuable in God's sight. ถ้าเราสามารถช่วยปลดปล่อยคนหนึ่งจากอำนาจพูดปิศาจให้กลับมาพระเจ้าได้นั่นสมควรที่เราจะลง If we're able to release somebody from demon possession or evil spirit so that they may come to see God, that is something we ought to do. แล้วเราจะต้องลงทุนนะครับ And we might have to invest a lot. แล้วเราจะต้องลำบาก And we might have to suffer. ร้ายกันนั้นคนอาจจะไม่ชอบ And worse than that, many people may not like us. แต่นั่นสมควรที่เราจะ But that is something that we must do. พระเยซูคริสต์สอนประเด็นที่สำคัญกับเรานะครับเราจะยอมลงทุนแค่ไหนเพื่อจะช่วยคนอื่น Jesus is teaching us a very important lesson here. How much are we willing to invest in order to save somebody? เราดูเหตุการณ์นี้นะครับนอกจากช่วยชาย2 คนนี้แล้วพระเยซูยังช่วยชาวบ้าน When we look at this situation here, other than helping these 2 possessed men, Jesus actually helped the villagers as well. เราพูดอย่างนี้กับเหมือนกับว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2 ตัว We talk as if one bullet ฝรั่งพูดอย่างนี้นะ one sling hitting 2 birds with 1 stone. Yeah, there you go. เพราะจริงฝรั่งกับไทยก็มีสุภาษิตใกล้เคียงกันเยอะนะ In fact, it's actually the Western proverbs and a lot of Thai proverbs actually have a lot of similarities.
หมายว่ายังไงครับในการช่วยชายผีสิงสองคนนี้ในวันนี้พระเยซูช่วยชาวบ้านด้วย So what does that mean? In helping these two possessed men, Jesus also helped the villagers as well. เมื่อผีออกจากชายสองคนนี้นะมันต้องมีที่ลงนะ When the demons are released from the men, they have to go somewhere, right? แทนที่จะปล่อยมันไปสิงชาวบ้านที่ไหนนะไปสิงในหมู่ Instead of have them go and possess in somebody else in the village, Jesus allowed them to go and be possessed with the pigs. เราจะเห็นได้นะไม่ใช่ผีตัวสองตัวนะมันเยอะนะหมูฝูงทั้งฝูงเนี่ยมันรู้กี่ร้อยตัวนะผีมันก็ไปสิงในหมูทุกตัวนะครับแล้วหมูมันกระโดดหน้าผาตาย Now we're not talking about one or two demons here. We're talking about legions of demons, maybe hundreds or even thousands. But because Jesus allowed these demons to go into the herd of pigs, and they all went out and fell. ในมาระโกในลูกาบอกนะครับพี่สุถามผีพวกนี้ว่าเจ้าชื่ออะไร In Mark, Jesus asked these demons, "What is your name?" ข้าพเจ้าชื่อพอล They answered Jesus, "We are legion." คือมีผีทั้งกองทัพสิงอยู่ในชายเหล่านี้ That means that there's a legion, like a troop, a legion of demons possessed in these men. ก็จริงในกองทหารโรมันลีเจนเป็นคงมีทหารเป็นร้อยนะ So if you look in the Roman time, the Roman soldiers, if there's a legion, there will be like hundreds of them. ผีเป็นร้อยนะครับที่เขาไปสิงหมู่เหล่านั้นแล้วก็ฆ่าหมู่ทั้งหมด So there's a legion of demons that went into the pigs, the herd of pigs, and the pigs were all killed. ชาวบ้านเลิกอาชีพนี้นะครับไม่มีหมูจะเลี้ยงแล้ว So the villagers have to quit from this business because there's no pigs to raise anymore. เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีใช่ไหมครับ So it is actually a good beginning, right? แต่เขาไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ But the villagers do not want this to happen. ผมก็ไม่ทราบนะครับหลังจากนี้ก็ต้องไปหาลูกหมูมาใหม่มาเลี้ยงใหม่นะ So maybe after this they have to go and look for get new piglets and raise them from beginning again. บ่อยครั้งพระเจ้าให้โอกาสเรานะครับ Oftentimes God gives us opportunities, แต่อยู่ที่เรานะครับเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า but it's up to us to decide to restart our life or not. เพราะถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นนะครับในบรรปลายชีวิตเราอาจจะยิ่งแย่กว่าเดิม Because if we don't do that, the end of our life might be worse than our current condition. ผมเชื่อว่าชาวบ้านเหล่านี้นะครับถ้าไม่เปลี่ยนหนทางชีวิตตนเองในอนาคตชีวิตเขาจะยิ่งแย่กว่าเดิม I believe that for these villagers, if they do not alter their way of life, at the end they're going to be their life will be worse. อะไรที่เราเรียนในบทเรียนวันนี้ What are we learning from this story? ชีวิตมนุษย์มีค่าในสายพระเนตรพระเจ้ามาก Human life is very important in the sight of God. วิญญาณมนุษย์มีค่ามากกว่าสัตว์หมูสารพัดที่มีราคามาก The soul of a human being is much more important than things in this world, like life, like pigs and other animals. แล้วเรายินดีไหมครับที่จะลำบากเพื่อจะช่วยคนให้รับอิสรภาพ And we must be willing to help people to be released and have freedom. เราต้องลงทุนนะครับ We have to invest เราจะต้องลำบาก and we have to suffer. แล้วเราจะเป็นที่รังเกียจของคนไม่ใช่หรือ And we will also become disliked or hated by many people. แต่คุ้มค่า But it is worth it วันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราท because this is something that God wants us to do. ำขอให้เราทำ Let's pray. พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ Dear God, we praise you, Lord. ขอสอนพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย Please teach us, God, ผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ through this event, ว่าวิญญาณมนุษย์มีค่าในสายพระเนตรของพระองค์ that the soul of a human being is valuable in your sight. และเราจะยอมลงทุนเพื่อจะช่วยคนอื่นให้เป็นอิสระจากอำนาจของปีศาจนี้ And that we are willing to release people from demon possession. ข
ขอช่วยเราที่ให้ความสำคัญกับคำสอนของพระองค์ Please help us, Lord, to put a value in this lesson, และเป็นวงวิญญาณคนอื่นๆที่เรารักที่เราห่วงใย and that we may be concerned about the soul and life of other people. เราอธิษฐานต่อพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า We pray this in the name of Jesus. อาเมน